Konto yamahala asidlali mahala ngalokho. Akudlalwa mahala tu akudlala. Nibe lithi sithanda imali. Asithandi imali, asifuni into yamahala. Sanosilinde sisinciphe nje. Asifuni kwanto yamahala. Yekhala nto sithanda uDecember futhi sithanda uDecember kwakuthini. Mase sithanda uDecember. Do not take us on December because of ibonus. Xa ibonus le uyafuna ukusithatha. Sithatha le mali ibonus, ibonus okanye imali yomgalelo. Nothing for free kaloku. Manje le iPhone akunami wena. Usebenza dispoile kaloku vele. Funa ungispoilile. Xa ugadi ngibhoyi njalo ugadi ngibhoyi every Friday ngane rose. Kaloku umsebenzi wakho lo. Ubutyali. Uzanento ezondiza be special ungaphatha spinach, andifuni spinach, ndifuna i-rose. Come with rose. Ube romantic man. Nyandiya asoba sithanda imali ube ndayisi sizoxaya sithi sizomxaya. Axaye mntu thina bokuba nje umshwalensi. Akho nesizoyenza sokuphathana kahle. Ngoba 50-50 ke mandimnike ngeyikeki. Nawe ke ngoku untekisa ama-iPhone nizimuncumuncu ube romantic. Kathi boy wam Rose Tisha nursing dokotela oza ne-iPhone.